Zik, xaṭi. Ad tt-zlun. Seḥjaben. Ad d-terfed taftuct-is akk. Ad s-ṭṭalay ar din. Ṣafi ar din akka i teṭṭalay. Ar dagi i teṭṭalay, ma truḥ s axxam ar din ad teṭṭalay. Dagi? Dinna kan. Llant teqcicin tura amek i ceṭṭḥent. Qqaren kečč d lemri. Ṣafi bɣa d lkumba, d lkumba wagi. Ah, d le concours. D lkunkur. D lkunkur. Normal truḥ ad tefreḥ. Iḥeqq Sidi Rebbi, ad txedmeḍ-as trisiti, ama d kemm lqaɛa. Bzaf. Même tuɣac yettɣennin, aṭas, aṭas. Mais même les jeunes, ah? Zik les jeunes, amek i ceṭṭḥen? Parce que ma d ilin iḍebbalen, Lɛerbi! Llan kra tura ceṭṭḥen akka, llan kra akka. Mxalaf. Llan kra tura amek i ceṭṭḥen. Kan akka. Sma bɣa d-iniḍ s leɛqel-is akk. S leɛqel-is alma iɛedda Remḍan.